Ní fis céthug na grainneoga isteach go héirín. Ach tá sé ráite gur bíad na lochlanna go thug scata grainneoga leo mar ábhar bíg. Agus seo íon chinál gnáthóga haíonn leo. Talla féir, taobh le talla cuile. Tá rionmhá scéalta faoin grainneog agus bíachar cuidecóg séúnt. Tá scéal amháin an faoi úlaí a bheith sáitisteach aice ina chuid spící agus í a dúirt a bhaile. Achas begtóirí a éan san grainneog. Scéal eile a cloistear ná gur muidann sí bainne ón mó nar bhíonn an mó na luí. Is fíor go daíonn bainne leis an grainneog agus cé gur fíor go mbíonn marcaní uaireantaí ar uathanna an mó is a réigean gur bíad fiacla na grainneoga bachúis leis na marcaní sin. Bín an scéal seo faoin grainneog agus an mhóla cloisteáil a ddíire eile freisin, agus an áiteach a áirid bhíoh cúpla pín le fáil ag an té a bheith an an grainneog a warú. Bíoh sé den nós ag locht siúil grainneoga a ithe, agus ní nós é sin atá imethe as faisiún go thomláin. Is cosint anmhaíad na spící a chahan an grainneog ach ní aibríonn si teo a gcónaí, mar is minic a bhíonn sionach an grainneog a warú.